De la société civile. Donc bon, c'est vrai qu'on sait qu'elles peuvent assister aux commissions parlementaires, mais dans les faits, est-ce que l'interaction est forte? Comment est-ce qu'elle pourrait être améliorée? Quels sont les défis? Tout à fait. C'est une bonne question. C'est une bonne question parce que véritablement, rien n'est vraiment réglementé aujourd'hui au niveau du Parlement dans la relation entre la société civile et le Parlement et les députés. Donc en fait, il n'y a pas un process ou un processus, une méthodologie sur lesquelles on est d'accord et qu'on connaît et qui est sur un papier et qu'on donne à la société civile et ils savent parfaitement à qui ils ont affaire, avec qui ils vont travailler, comment ils font, comment ils sont reçus, etc. Donc malheureusement, ceci n'existe pas. Ça n'existe pas aussi au niveau du règlement intérieur. Et c'est la raison pour laquelle c'est un des points sur lesquels nous sommes en réforme maintenant du règlement intérieur, parce qu'on s'est rendu compte que le règlement intérieur contient certaines incohérences, contient des insuffisances, et donc certains problèmes auxquels on a été confrontés, il faut absolument revenir vers le règlement intérieur et l'amender. Ça prend beaucoup de temps, comme tant d'autres choses dans le Parlement. Je pense que ça, à mon avis, ce sera bon pour le prochain mandat. Ce que j'ai compris, j'essaie d'être optimiste. Donc, en fait, on revient un peu vers l'usage. Rien n'est vraiment clair, c'est pas réglementé, mais on est dans l'usage. Il faut savoir qu'au sein du bureau du Parlement, vous avez une députée qui est en charge de la relation avec la société civile. Voilà. C'est le seul organe aujourd'hui au sein du Parlement qui officiellement est en charge d'avoir cette relation avec la société civile. Après, avoir le titre d'être en charge avec la société civile, c'est une chose, et la réglementation, quelque part, les lignes directrices et la façon avec laquelle on travaille avec la société civile, la transparence, l'information, le droit à toutes les associations d'être traitées de la même manière, d'être reçues, etc. Tout ceci n'est pas très clair. Je suis très transparente avec vous. Moi, je préfère faire les droits au but pour que vous sachiez que, malheureusement, à ce niveau-là, les choses ne sont pas claires dans le travail avec la société civile. Manque d'informations sur ce qui se passe au sein du Parlement, énormément de choses.